Мускав хулинчи «Хӑюлӑх ҫӑлтӑрӗсен ушкӑнӗ» фестиваль кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет лицейӗнче вӗренекенсем ҫамрӑк пушар хуралӗсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Ку шкулта 10-мӗш ҫул пулас ҫӑлавҫӑсене хатӗрлеҫҫӗ. 30 ҫеккунтра тум тӑхӑнмалла-и, васкавлӑ насус туртса кӑлармалла-и, вут-ҫулӑма сӳнтерме чупмалла-и – ку ачасем ҫӑлавҫӑн пур ӗҫне тума хатӗр. Ахальтен мар ӗнтӗ вӗсем шкул саккинченех професси вӑрттӑнлӑхӗсене туптаҫҫӗ, тӗрлӗ чӑрмавсене парӑнтарма хӑнӑхаҫҫӗ, пусма тӑрӑх хӑпарса анаҫҫӗ, пӗрремӗш пулӑшу пама вӗренеҫҫӗ. Ку ӗҫ хӗрсене те илӗртет. Кристина Николаева пушар хуралӗнче вӑй хума ӗмӗтленет. Меня не смущает. Ку ӗҫ хӗрсене валли мар тени мана пӗртте шиклентермест, мана пӗтӗмпех килӗшет. Юханшывсенче пӑр тапрансан, юр ирӗлме пуҫласан эпир ачасем унта кӗресрен сыхлама ҫӳретпӗр. Шкулта кашни уйӑхах ӑсталӑха туптатпӑр. Кун пек дружинӑсем лицейре иккӗ. Унта 14-15 ҫулхи ачасем пушар сӳнтерме вӗренеҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта Чӑваш Енре вӑрман ҫуннӑ вӑхӑтра кунти ачасем те пысӑках мар вут-ҫулӑмсене сӳнтерме кайнӑ. Вӗреннӗ чух вӗсем хӑюллӑ та ҫирӗп кӑмӑллӑ пулма хӑнӑхаҫҫӗ. Аслӑ шкулта вӗренме те, малашнехи пурнӑҫра та пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме ҫӑмӑл пулать вӗсене, палӑртать Александр Николаев вӗрентекен. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин.